Já, mamma og pappi, nú ég hérna í herbygginu mínu að tala við ykkur. En hvar ég núna? Jó, ég úti. Inni. Úti. Og nú ég aftur komin inn. Og aftur úti. Inni. Úti. Inni. Úti. Inn. Úti. Þetta er merkilegt. Inni. Hvernig ósköpunum fyrir hann að þessu? Júli kærastan... Æ, ég veit það ekki, elskan mín. Ég er ansið hrættur að sonur okkar sé hálfvíti. Aftur, Júli kærastan mín. Úti. Inni. Úti.